Chitini phaing ko ra phorni anerlo por phai sira chitima por malom diphu golf boys pathua klamalong bang pharoi sira trokner ke rasir kep em ia than bang mati teacher satum pherang ke mai ingni ponsi ningkan hini bainong kelong le dera puthak ningduk chepaklang pon lapen Assam cabinet mai long kideng ponchi aphan Assam chief minister Sarma aphan kachuningri Kedamtang surihini raing ko rahini jangmia chekloni phai krep horni Karbianglong Autonomous Council Education Sai campaign kaddu kawe bang pharoi sira trokner ke brasir ke batuma phan yang deng than bangang hoi ke papling ji aphan appointment alu pipajir ponlo satame nonan cheklo joning ko ra phomate ningkan hini pleng dera phianta Karbianglong Autonomous Council pen ya than bang atuma phan bainong ki piji aphan matha thelang aphong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Thuriam Ronghang Richard Tok bilapen arpu ke dotum anaphan kachuning rialo pipajir damlo voi phita piniarni anta thangnat nangkaching wai pilapen ning nangke pathya lamthe kilong le data jok nonapor bang pharoi sira trokner ke brasir kep ia than bang atum loke thandam ji aphan anta akisung dokoklo athe komat ne ke se kachilang bompen apran ke dam nang tami dolo hala bang phodum ke bainong ke chikloi jon puta chotekang long le detlo Lason si nona porta me komadnia banke se chelang bom komadnia banke bengalong tangka kirampen kachitulong le lapuson si anutina longta akisung kachitong nang doreplo lapen loge thandam jia phanta school hemalong kidam jia phan anta kisung nang dokoklo lasi prabjin pen bang pharoi sira trokner kebra sirkep ia than bang atuma phanta me bainong ki pipon jia phansi kachuningri padopon Nilitum ME teacher 189 nilitum han appointment nangi pi 15 April 2022 arni lasi nilitum non puanda jo 25 months lo salary long lelang aput hapsi nilitum kisung ke boy ki duk kadure alam sinang litum han nang kache than kang tung nilitum 189 teachers angbong penjo nilitum ke kisu kachilang atum tadu la pente la ana kisung lo je ilin inut ME teacher Priyasil pu alang li bangke kisu chilang bom si chiboy ik juilo salary long le pinlang la pente aku inura teacher abang phido bijwarong pipi pu lake nonta velor si do treatment and bom sinili tum kisung the tik ang aporlo la sinangli tumhan through media social media platform ka do ko phan authorities tumhan ACM ake hai Dr. Tuliram Ronghang phan Richard Tok bi phan principal secretary phan DC madam phan Lapen Education Secretary Phan and especially Dr. Himanto Biswa Sharma and Education Minister Ronoj Pigbu Phan ka ipil lo ka chuning rilo je nili tuma phan sita me non next cabinet meeting alo bangke nili tum phan sita me 189 teachers tuma phana bangke cabinet meeting lo nili tum phan ta me na approve pipon tha but to me had cabinet meeting along LP teacher 131 teachers tuma phan sita me alang li tuma phan bai patmi pass dead lo approve pi dead lo same nona bange nili tum bangta kachong hongun elo kachong hongun e join ni si nili tum han seta me next cabinet meeting bange na approve pi vek tha ko si nili tum ke nang ipil lo la pente August 5 arni nili tum kado ka we teachers tum chelang pet si nili tum ki duk kisum ke boy alam seta me nili tum memorandum submit dam lo la so memorandum ka submit ke nili tum IS sir phanda submit dam lo DC madam phanda submit dam lo CM sir phanda submit lo EM education phanda Richard Tok bi sir phanda nili tum submit dam lo pachini dam lo principal secretary phanda nili tum Mukul Kumar Saikia phanda nili tum pachini dam lo education secretary ake hai sir CM taro phansta me nili tum pachini dam lo submit dam lo lasi nilitum ki duk kisung ake alam an ke nilitum bang nang chethan kong lo kisung ong lo lasi laso kisung bang nilitum ki chuk ki jun mu we an ang deng nang le tang lo lasi nilitum ko som lo kisung ka chechak tun un helang lasi nang litum phan si nang chethan the pote ka chethana dim sia we det lo nang litum phan le nang chu ning ri re pote nang litum long si nilitum ke wang lem det konasi ka chethanda ma thai dolang konasi adim dolang lasi nilitum ke epil lo nilitum ki chuk ki jun ki sung suk kali la song bong pen teacher tumta ke hilo posting atumta do so ke hilo ke dam ani phan ani wang gari bharata ko son lo nilitum ke manage po ko son lo nilitum phan tanang matha tha nilitum ta compelled lo ning ke hang pen le class boycott ki bi puwe kali lo tame salary ka chong hongun e pot sin nilitum ta we are compelled for boycott nilitum ning ke hang class ke dam select lu ke than kang tung ti pu phan le nilitum class ke dam de kali tame salary ka vi lo nilitum hanang rap mon
ปุนิลิตุมอพงกะจุนิงรีอพงเคดามละสิปินิเลทอดตากูนิลิตุมกันนางกะจุนิงรีเลทอดลู La pen ke wang ji asam ke binera mai long bang pharoi sira trok ner ke reser ke ME than bang atuma puthak tami nangching wai pi pon thapu se asam CM Himanta Biswa Sarma phan ke training ri padopon ta ni tum class pisung onglo son pasilili tum bang ta kado ve memorandum la high staff ini tum cepaklang kado ve phan ta pachini lo la si council authority sumen ke chokpo bosika nili tum han ke kai ta assurance nang pidum apa tai tin le dam ta chokpo claim bom lo bang office akam claim bom lo pasinili tum han bang nang thanon bom lo he sinili tum bang non claim bom lo po la si next LP tum bang e pat tumi chok ik dead lo mati la si LP tum han ke pajoi ke son dak thak si ME tum han ta la so ki sung la so ing su bang nang hek plot mo pajalo pen la si next week po nili tum ta cabinet meeting men tu tong doi ne nili tum ta chini ne dead lo mati si through your medium through media nili tum bang appeal bang ke next cabinet meet hol bang LP tum han e pachok son thot le nili tum han ta nang pachok pidia tha nilitum 5 August pen arni si nilitum bang ke memorandum long mention lo je nilitum ke class dam de lu class boycott lu puche than panchini dak la hen lo jo la hen lo nang litum han nilimo xerox copy ta me nang lo do nipo nilitum demands copy ma ko nilitum bang ke jon our demands 15 of August 2024 as deadline we urge you and the authority concerned to complete our SIU matter on or before 15 of August 2024 or else we may bound to go for further step of following up action. Boycott of classes, we have been resolved among ourselves to boycott our classes from 1st of August 2024 until the salary is credited to our respective bank accounts. Nili tumla solam ke memorandum submit last hutsi nili tumbange read out tekang lo ISR along setame sungpik an lo sar nang li chokpu bukan nang pulo tame nili tumbang ta koson lo ipok long anawi lang awi pulo pute koson se nili tum ta ko kachong hong thuun helang nili tum along elong ki preng choram nang dukana long setame preng do thiblo News report Karbing Long Live